Chríocht na gan clé idir Corcaigh agus Caildara chóscóir an tatan scata. Fáil sa léir tosa sciúil na Gaillimh a gomas le Buaicphointí a going na mí. Conas mar bach ag an dá sean naid sean ar thugraigh chéile i mouta dó. Seo tuairis go bhí hála de sláán. I Corcaigh ring, bhí tús láidir an bhór an baile Corcaigh. Dúsáid Grace ní bhar chu an rial nua an sólagus gógus chuir sin líród ar an seasnán de chúlín má. For Leanne Cón an chéad scór don Gaillimh a thug sé 8 nóméid díag ortha. Rihan timróir lár parc í fehílí tríd na ganta a bána agus bhí Corcaigh ar ais chun tosaigh a trí i gcuineh dó. For Anya O'Sullivan péir ón imirt sa chéad le, Anna haspántas ar fad uí. Bhí Corcaigh a ganas ag lehaim i Corcaigh ring, nád a sé le nád a cahar. Ag túsant air lethe, bhí Andrea Trill sa nád ceart ag an am ceart, agus a brab na súl an Gaillimh chun ceann don chéadúir sa cléthe. Bhí na cuairtóirí ag crothú faibanna de chosantóirí Corcaigh. Ruair má tríd an lár ag céad slevan agus chuir Leanne Cón an líród isteach sa líontán. Ach bhí freigra láthair chun son ó Corcaigh. Botún ó Gaillimh, Seán ag Kelly leis an pass agus Anya O'Sullivan leis an gríoch. Dúsáid Corcaigh an sólagus scóir ríist, for Abigail ring cúlín maithón imirt dómh an son. An chéad bhua ag Corcaigh i rang a héanam líana. Scóir dearna go Corcaigh ring, Corcaigh héana de, an Gaillimh a 2-2.